Kopi survey abang sir, nang dini. Bang, ini tuh. Wah. Right side. Right ma left ma. Nelitum Borlongso Sar Tisso arong ke ningkan 50 lo sir. Tame sorkar pen nanglitum aphan kopine kap dolo ma tovar aphuthak abang ke? La tovar aphuthak ke ave langbom sir, mane ne la ningkan 50 lo dak nelitum Sar Tisso arong ke sitame nonpu arni ta labangso tovar nangke-otji puke arjulongbom sir, nonpu ta lapusi nelitum rong pensi klembom la. Borpung Tarpung atovar aphan alangthe atum ba sorkar so bonai pu pusi aphong aphong long-e ke-e aphong phongni phongthom dolo, lasi laso aphuthak nanglitum ko-an chihok lapen ko-an chihok lo? Oh, nelitum labang ke nong-e somlo. Borpung Borlongso kedam kevang atovar Delong ta nangdonpipo lapen tovar sitame nangbonaipo pu ko-an nelitum la Borpung Borlongso arat ke nelitum ko-an ne ning aronglo. Sitame nonpu arni sitame lapusi nelitum methang methang si arong arong pensi lapu chiklembom lang pusi dambomlo. Tangte la election nangli pudok do ahut la campaign kevang vang ahut nanglitum aphan kopisi kechak kekangkang lo? La campaign kevang ke lapu la nangkechak kang abang ke la Borpung Borlongso labangso tovar nangbonaipipo, anpar abang ke current nangpipo, lapusonsi nangchak kangkanglo, lapusi nelitum ta vote tame pusi pidunbomlo, pahaidunbomlo. Non abang ke current ta ave, lapen tovar sitame selamle, lasonlo bodi. Lasonsi theklonglo non jong ke. Tangte non kevangji nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council ma tangte Team Karbi Anglong aphan kopisi kachiningri kangtung lo? Nelitum kachiningri kangtung ke lalo, je nelitum la tovar aphuthak abang lapen Delong abang ke prapjin pen nangselam pite pulo, mane la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame nelitum kachiningri dam abang ke lalo. Athe nelitum sodet un-edet pulote nelitum hospital sitame ketebokhet ave, lapen la tovar kave ajoine phan pen kechepon lason ta do, lasi nelitum kesung thektik, lasi laso tovar abang ke prapjin pen nangklempi asonte lapuson jalo jo. Sorkar pen labangso tovar selam aphan pini pini lapu nangpi do ma, mate nanglitum methang ajakong pensi lapu chiklembom? Ave labang ke. Nelitum methang ajakong pensi pu, mane sa su kejun aphan ta pen pu 100, kedon pen pu 100 chirungpo, lapusonsi nelitum sa kejun pen aphan ta lasonsi nelitum chepathikpo. Tare kedamtang arni Borpung lapen dak Chokihola an kevang kedam atovar selamponpo pusi long-e, block office adung along somponlo, lasi labangso aphuthak nanglitum ko-an ning thelo, klemponji ko-an ning the do ma? Klemponji ason nama, nangning, mane nanglitum ning kethe do ma? Klemponji puke nelitum ning kethe ke dolo. Sita nonpu arni ta lapusi dobomlang, ingsamribomlang. Klemponpo pusi alanglitum la Autonomous Council atum sitame ningjeponlo, sitame nonpu arni tame lapusi ingsamri ason la. Dak nanglitum arong amen abang ke kopi lo? Dak ke nelitum ke Borlongso Sar Tisso arong lo. Neli men Robinson Tisso. Election date pen arleng kethe atum nangkahumri vang. Election date ke vangvelo.